Ah, ah! Gazi Osman Paşam, yani öyle fırtınalı bir ah çektiniz ki biz burada hepimiz alabora olduk alimallah. Ne yapalım Mahmut Paşam? İçimiz yanıyor. Celal evladımızın başında dua edebileceğimiz bir mezarı bile yok. Artık onun mezarı tüm Osmanlı topraklarıdır paşam. Öyle, öyle. Lakin bir tahayyül ediniz. Yani boğularak ölmek de ne acı bir şey. Önce böyle denizin dibine doğru gidersiniz. Sonra böyle nefesiniz kesilir. Sonra böyle Tahsin Paşam böyle ağzınıza su dolar. En kötüsü de o balıklar. O aç balıklar böyle insanı didik. Çok fena. Çok fena, çok. Böyle fena şeyler söyleyerek acımızı daha fazlalaştırmayın. O da doğru. Zaten Celal evladımız için üzülüyoruz. Tabii. Celal evladımız her daim şehitliği kovalamıştır. Ben onun için değil, devletimiz için kahrolurum. Celal Efendi oğlumuz yüreğinde devlet ve vazife aşkıyla nice denizler, nice dağlar aşmış. Nice düşman cephelerini tarumar etmiştir. Namlusunun ucu her daim düşmanda olmuştur. Lakin yanarım. İşte böyle nafileden boğulup vefat edince şehitlik mertebesine ulaşamadı ya, ona yanarım. Siz Hazreti Halid bin Velid'in hikayesini bilmez misiniz paşa? Ömrü harp meydanında geçmiş İslam kılıcı. Bedeninde düşman kılıcının yaralamadığı tek bir yer olmayan. Lakin yatağa düştüğünde ben böyle develer gibi ölüm döşeğinde ölümü bekleyemem deyip harp meydanındaki gibi ölümü ayakta karşılayan Halid bin Velid şehit değil midir? Şehittir elbet. Celalimiz dedelerimize layık bir evlat gibi ölümü ayakta karşılamıştır. Celal niyetiyle de ameliyle de şehittir. İnşallah. İnşallah. Buyurun. Celalimiz göğsünde kurşun yarasıyla şehit olmuştur. Tekneleri hücuma uğramıştır. Bu malumat beni ziyadesiyle şaşırttı hünkârım. Emin miyiz? Osman Paşa. Celal'le mahdumunuz Kemalettin Paşa silah arkadaşıdır. Dosttur, kardeştir. Üzüntümün de kederimin de şiddeti bundandır hünkârım. Hadise olduğu vakit Celal'in sırtında Kemalettin Paşa'nın paltosu varmış. O palto kıyıya vurmuş. Zabitler alıp bana getirdiler. Göğsünde bir iz vardı. Kurşun izi. Tam göğsünde. Allah Allah. Peki bunu kim yapmış hünkârım? Namert Paşa. Namert. Celalimiz çarpışarak ölmüştür. Kurşun ilkin Celal'i bulsa da nihai hedefi devletimizdir. Namusumuzdur, istikbalimizdir. Kurşun atanları bulmak, cezasını kesmek eğer gücümüz yetmiyorsa ölümü ayakta karşılamak boynumuzun borcudur. Hünkârım ya silahlar? Teknedeki silahlara ne olmuş? Onları almışlardır. Lakin onları bulacağız. Devletimizin gücü karşısında hiç kimse duramaz inşallah. Lakin paşalar, bizim de seferber olup bu silahları daha fazla can yakmadan bulmamız icap eder. Siz onu bana bırakın Mahmut Paşa. İstikbalimizin celallerini yetiştirin kafi. Biz çalıştıkça, milletimize hizmet ettikçe, devletimizi yücelttikçe bize saldıranlar olacaktır. Peki bu hücumların sebebi nedir? Demiryolu hamlemizdir hünkârım. Doğru dersin paşa. Biz ne vakit benden evvelki idarelerin borcunu kapattık, saldırılar başladı.
Demiryolu yardımları ne alemdedir paşa? Hünkârım, devlet erkanında da, halk nazarında da bir onur meselesi olarak kabul edilmiş vaziyette. Demiryolu yardımı, alaka ve talep fevkalade seviyede. Bu meseleyle alakalı bir korkumuz yok hünkârım. Hamdolsun. Çıkabilirsiniz. Tahsin Paşam. Sizinle mesaimiz bitmiyor. Biz alacağımız rahat nefesin ümidini Rabbimizin bizden razı olacağı güne saklamışız hünkârım. Hünkârım, Sarah Hedeya'nın durumu gittikçe kötüleşiyor. Lakin konuşmaya da niyeti yok gibi. Ecel ortada yokken meydan okuyan çok olur paşa. Lakin ecel bütün ürpertisiyle yoklamaya görsün. Ben yiğidim diyenin dilini de dizinin bağını da çözüverir. Siz nasıl buyurursanız hünkârım. Zaruf Efendi çağrıldı mı? Çağrıldı hünkârım. Âlâ. Beni öldürecek misiniz? Ben aman dilemeye gelmiştim. Yaşamak istiyorsan ya konuşursun ya da beni öldürürsün. Tut şunu. Tut! Benim can yoldaşımı, can kardeşim Celal'imi kim öldürdü? Kim saldırdı o tekneye? Ben bilmiyorum. Ya öldür ya konuş. Çünkü biz kardeşlerimizi öldürenlerin ya kanını dökeriz ya da intikam uğruna canımızı veririz. Gerisi zulümdür bize. Ne istedin vatanımızdan, hünkârımızdan, dinimizden ne istedin? Ya konuş ya öldür! Rica ederim. Ben masumum. Hiçbir şeyden haberim yok. Bas şu tetiğe. Bas! Bas şu tetiğe! Sizi rezil katiller! Katiller! Kardeşimi aldınız benim. Katiller! Kan dökmeden duramazsınız siz değil mi? Bas şu tetiğe! Bas! Bas! Hadi bas! Hünkârımıza, Ulu Hakan'ımıza dua et. O olmasaydı seni burada paramparça ederdim de ciğerim soğumazdı. Kardeşimi aldınız ha? Yaşamak istiyorsan kayda değer bir şeyler söyleyeceksin. Yoksa burada yavaş yavaş zavallı gibi geberip gideceksin. Bu arada aklında bulunsun. Bizi öldürerek yok edemezsiniz. Kapatın şu kapıyı. Emredersiniz paşam. Aleykümselam. İçelim bakalım şöyle okkalı bir kahve. Vaziyet nedir? Buldunuz mu domuzun izini? Bulduk ağam bulduk. Hiram çiftlikten sürüyle domuz almış. Layığını yapmış. Domuz sürüsünün çobanı.
O benden ciğerparemi aldı. Ahdim olsun, onun ciğerini sürüsünün önüne atacağım. Allah'tan tek bir duam var. Onun zulmünün sonuna beni sebep kılsın. Siz domuzun izini sürün. Gayrimüslim kasaplara sorun bakalım. Sürüyle domuz kesen var mı? Sultanım, ölen askerleriniz için taziyelerimi arz ederim. Beni buraya eğer batan silahlar için çağırdıysanız mühim değil. Bir Osmanlı eri benim bütün silahlarımdan daha kıymetlidir. Sizin silahlarınız batmadı Zarof Efendi. Sultanım, adamlarım teknenin battığını teyit etmişti. Askerlerim şehit oldu lakin boğulmadı, vuruldu. Tekne battı lakin silahlar batmadı. Tekne batıyor, silahlar batmıyor. Bu nasıl oluyor sultanım? Tekneye bir tertip düzenlendi. Bu ihanettir. Silahlar alındı. Bu hakikattir. O silahları sen bulacaksın. Bu da emrimizdir. Bu büyük bir tertip sultanım. Ben bu silahları nasıl bulabilirim? Sen silahın kokusunu alırsın Zahruf Efendi. Silahlar seninse namludan çıkacak kurşunların mesuliyeti senindir. Silahları bul. Yoksa Karadeniz'deki diğer silah yüklü gemin batacak. Harp toplarımızın namluları gemine çevrilmiş durumda. Merak etmeyin sultanım. Elimden geleni yapacağım. Ben değil, sen merak edeceksin. Celalimiz seni bulmadan o silahları bul. Bu silahlara sahip olabilmek için ne serüvenler atlattık. Daha bir tanesi patlamadan bile ne canlar gitti. Celal Bey evladımız kabiliyetli bir subaydı. Evet öyleymiş. Filistin'de yaptıklarını işittim. Eline Barbaros'un sancağını almış Yahudilere ders vermeye kalkmış. Şu an bir zamanlar Barbaros'un hüküm sürdüğü o denizin dibinde. Mahmut Paşa. Bir Yahudi için en büyük tehdit nedir biliyor musunuz? Senin Yahudi olman. Osmanlı. Ama Yahudiler yüzyıllardır bu topraklarda huzurlu yaşamadılar mı? İşte mesele de bu. Osmanlı adil nizamı olan bir devlettir. Yahudiler burada huzur içinde yaşadılar. İstedikleri gibi ticaret yaptılar. Ve hiçbir zaman akıllarına kendi devletlerini kurmak gelmedi. Yani illa şu Yahudileri öldürteceksiniz. Ben bugün Yahudi devletini kuramasam da benden sonra gelecekler bu devleti yine Yahudilerin kanlarıyla kuracaklar Mahmut Paşa. Benim fikirlerimin üzerinde ve kaybettiğimiz Yahudi kardeşlerimizin kanlarıyla. Şema İsrail. Hayırdır paşam? Vay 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 vay. Zamanında elime bu silahlardan vereceklerdi. Gör o zaman bir tane mermi ziyan ediyor muydu Hira? Biz işimizi yaptık Hiram. Sen ne yaptın? Her şey tamam paşam. Bahar geldi. Ermeni okulunda yatılı okuyan çocuklar mesireye çıkıyor. Ben de onlara güzel bir ziyafet hazırladım. Bombaları bankanın yanına götürebilmek için küçük çocukları kullanma fikri hanginizindi? Sizce kimin olabilir? O kadar bombayı Abdülhamit'in hafiyelerine fark ettirmeden bankanın yakınına sokmak mümkün değil paşam. Ermeni okulu bankanın yakınında. Talebeleri bıraktıklarında hepsinin çantasına birer tane hediye bırakacağım. Ertesi gün çatışma başladığında bombalar okulda hazır olacak. Gerisi de zaten çatara patara.
Kabul edelim, fena tertip değil aslında. Kaçırılan Ermenilerin aileleri sokaklara döküldüğünde de bir şamata kopacaktır herhalde. Kıyamet kopmasın da. Naimem, güzel kızım benim. Hünkârım. İyi mi Naime kızımız? Hekimler şimdi çıktılar dışarı. İlaç verdiler. Uyanmasını bekliyoruz. Düşecek ateşi inşallah. İnşallah. Hatırlar mısınız 6 yaşında da böyle çok hasta olmuştu. Küçücük elleriyle parmaklarımı tutar gitme babacığım derdi. Hatırlarım tabii ya. Şimdi o eller büyüdü. Sözler büyüdü. Artık o dudakları başka sır fısıldar oldu. Annelik babalık bu cihandaki en zor zanaatkarlık. Haklısınız hünkârım. Derdi tasası bitmez. Artık Naime kızımızın mürüvvetini görmek isteriz. İnşallah. Her baba evladının dinine, devletine, evine, evdeşine bağlı biriyle izdivacını görmek ister. Uyandığı zaman kızımıza münasip bir dille sorunuz. Selamünaleyküm baba. Aleykümselam. Hiçbir şey demeden çekip gitmişsin. Bugüne kadar ettiğimiz kelamın ne faydasını gördük Ömer? Gözümü gönlümü anamın intikam ateş sardı baba. Başka hiçbir şey göremez oldum. Ruhum anamla beraber o mezara girdi. O şerefsizin canını almadıkça da çıkmayacak geri. Bak evlat. İntikam haktır. Lakin hakkı bilene. Hazreti Ali Efendimiz bir gün cihat meydanında düşmanla karşı karşıya kalır. Tam kılıcını müşriğin bağrına indirecekken adam Hazreti Ali'nin yüzüne tükürür. Hazreti Ali adama dönüp serbestsin der. Adam şaşırır. Dayanamaz sorar. Tam beni alt edip öldürecekken neden vazgeçtin der. Ali Mürteza'da. Ben seninle Allah için savaşıyordum. Ve onun rızası için seni öldürecektim. Ama sen yüzüme tükürdün. Ben de öfkelendim. Eğer şimdi seni öldürürsem Allah rızası için değil, kendi nefsim için öldürmüş olacağım. Bu yüzden serbest bıraktım der. Selamünaleyküm Asım amca. Aleyküm selam evlat. Var mı bir malumat? Var kardeş var. Sordum soruşturdum kasaplardan.
Ne diyorlar? Şerefsiz Ermeni çocuklarını toplamış. Onlara yemek dağıtacağını söylemiş. Yerini öğrenebildiniz mi peki? Öğrendim. Hadi. Gidip binelim tepesine itin. Hayırdır kızım? Beni çağırtmışsınız. Yok halacığım. Biz çağırtmadık sizi. Ben çağırttım Fehim'i. Bize halamla biraz müsaade eder misin? Tabii. Ben de zaten bahçeye çıkacaktım. Buyurun rahatça konuşun. Buyurun. Hayırdır Hatice'm? Fehimi'yi göndermeler falan. Neler oluyor? Deniz bakışlım. Hadi söyle halına ne oldu? Bidar Sultan Kemalettin'le olan muhabbetimi biliyor. Ve ben ne yapacağımı bilmiyorum. Bu nasıl olur kızım? Nereden işitmiş? Fehime halacığım. İşittiği her şeyi Bidar Sultan'a anlatıyor. Fehime. Demek daha evvel babanıza yazacağımız mektup meselesini de o söyledi. Muhtemelen. Hay Allah'ım. Ama Kemalettin'i bir siz bir de Fehime'den başkası bilmiyordu. Zavallı Bidar Sultan'a yakın olursa daha mutlu olacağını düşünüyor. Bu kız nasıl böyle bir şey düşünür? Nasıl güvenir Bidar'a? Sanki bilmiyor. Ah benim saf kızım. Ah benim Fehimem ah. Asıl mesele o değil hala. Bidar Sultan bu izdivaç meselesini sizin yoluna koyacağınızı ve bunu Sabahattin Efendi'nin evliliğini geciktirmek için üstünüze aldığınızı bilir. Nasıl biliyor? Yoksa sana bir şey mi söyledi? Yok, söylemedi. Siz bu hususta daha fazla bir şey yapmayın lütfen. Emin misin kızım? Tamam kızım, sen nasıl istersen. Siz Makbule meselesini ne yapacaksınız? Sen bunları düşünme kızım. Halam bir hal çaresini bulur. Ama önce hem Bidar'a hem de Fehime'ye iyi bir ders vermek lüzum olur. Malum, laf taşıyan taşıdığının altında kalır. Hatice. Şu namussuza bak. Gören de hayırsever sanar. Sen ne diyorsun kardeş? Biz bunu papaz kılığında soydurken gördük de Ermeni çetecilerin elinden kurtardık. Kardeş, söyle ne yapacağımızı da binelim tepelerine. Şu arkadan dolanalım. Siz diğer adamları tutun. Hiram şerefsizini bana bırakın. O şerefsizin kafasına silah dayayınca geriye teferruat kalacak. Hadi o zaman. Hadi. Çok yeniler. Ala. Bay Zaharov. Nasılsınız? Şimdi iyiyim. Bay Herzl. Bence bu sizde kalsa iyi olacak. Çünkü bu zıvanadan çıkmış bir deli. Ne yapacağı belli olmaz. Beni öldürürse takdir edersiniz ki bir Osmanlı paşasının üstünde böyle bir şey bulunması yakışık almaz. Şimdi zaten 3 kişiyi öldürdü. Bu onu bir süre sakin tutacaktır. Bay Zaharov. Bu ölüler de çok pis kokuyor değil mi? Leş kargalarının dirisi ölüsünden beter kokar.
Vasil Zaharov'un silahlarına konmaya yeltenmediği sürece kargaların ömrü uzun. Silahlarınız batmadı Bay Zaharov. Kaldı ki Bay Zaharov, sizin silahlarınıza göz koyan birinin gözünü ben oyarım. İşte bu hayırsever tavrınız sizi hayatta tutuyor. Paşam. Silahları alın. Bu silahları bize Bay Parvus gönderdi. Bu silahlar benim. Bay Parvus rica etti. Ben de kırmadım, verdim. Tamam ama şimdi bu durumdan Parvus Efendi hiç memnun olmayacaktır. Bay Parvus'un memnuniyetini düşünecek vaziyette değilim. Sultan Abdülhamit'in eli ensemde. Zavallı ve zor bir durumdayım. Bir de kollarımın tutulmasına hiç tahammül edemem. Tereddütsüz sıkı. Eğer silahları vermezsem Sultan Abdülhamit Karadeniz'deki gemimi batıracak. Sultan silahları istiyorsa silahları alır. Senin gözüne ne oldu? Görmek ister misin lan? Dur şimdi. En büyük eti sana vereceğim lan. Ermiş rahiplerin ensesinde de gözü olur Ömer. Kafanı dağıttığımda kör olacaksın. Sen o tetiğe dokunmadan ben bu çocuğun gırtlağını keserim Ömer. Ulan ne yaparsan yap, anamın intikamını alacağım. Senin o pislik kafanı dağıtacağım. Anan çürüdü gitti, sen hala intikam derdindesin. Ulan şerefsiz, senin mezarın bile olmayacak. Hünkârımız bunu yapmanı istemezdi Ömer Efendi. Haydar-ı Kerrar, Hazreti Ali Efendimizin sırrını keşfetsin ve bize öyle gelsin. Eğer şimdi seni öldürürsem Allah rızası için değil, kendi nefsim için öldürmüş olacağım. Beyler! Sen intikamını alırsan burası kan gölüne döner Ömer. Vakti gelecek. Senin canını kendi nefsim için değil, dinimin hakkı için alacağım. Geri bas! Geri basın! Arkadaşınız yaşasın istiyorsanız takılın peşime. Yürüyün hadi keserim yoksa. Aferin lan. Gözüm tuttu seni. Peşimden gelmeye kalkmayın. Bu çocukların alayını öldürürüm. Çok süratlisiniz Zaharov Efendi. Silahların sizin gemiye götürüldüğünü bilmesem onları sizin aldığınızı düşüneceğim. Hünkârım, bana kahve ikram eden bu cihanın en siyasi padişahını karşıma almak bu hayatta yapacağım en ahmakça iş olurdu. Silahlar? Bu meseleden temelli kurtulmak, bir daha ayak bağı olmaması için meseleyi kat'i suretle hallediyorum hünkârım.
Bu vakitler Zaptiye Karakolu'ndan bir amir dışarı davet edilmiş olmalı. Artık silahlarla ilgili meselemiz kalmadı. Hainler cezalarını gördüler hünkârım. Size feda olsun. Adamlara neye göre böyle bir ceza verdiniz? Hünkârım, konuşturmaya çalıştım ama konuşacak adamlar değillerdi. Adalet. Zahruf Efendi. Bir ceza verilecekse adalet hükmetmelidir. Hünkârım, bunlar kana susamış katillerdi. Ben Muğla'da doğdum, büyüdüm. Şer'i hükümleri bilirim. Sizin askerlerinizi öldürüp silahları kaçıran bu adamların cezası kısastır. Ben hükmü icra ettim, bağışlayın. Şer'i hükümleri bilirsiniz, lakin eksik bilirsiniz. Eğer bir ceza verilecekse, kısas hakkı olanın rızası alınmalıdır. Hünkârım, bizim gemi... Müsterih olunuz Zahruf Efendi. Lakin silahlarınıza hakim olun. Bir dahaki sefere bu kadar ucuz kurtulamazsınız. Sana bir şey söyleyeceğim Sebahattin. Biz hiç buraların adamı değilmişiz, biliyor musun? Hakkım var pederim. Değiliz. Gazetelerinizi indirin beyzadeler. Size hava hadislerim var. Seni sultanım. Yani benim nazarımda bugüne dek gelmiş geçmiş havadislerin baş manşeti hep sensin Seniham. Yani ben başkasını ne tanırım ne de bilirim Seniham. Mahmut, lüzumsuz konuşma lütfen. Size havadislerim var dedim. Maalesef yeğenim Hatice evlenmekten vazgeçti. Yapma yahu. Eski sultanımız Murat dayımın kızı Hatice Hanım evlenmekten vazgeçiyor. Bunun bizim için kıymeti nedir validem? Sabahattin, oğlum benim çabam, tasam, derdim senin içindir. Hani Hatice evlenseydi sizin de bu izdivaç meselesi ertelenirdi, soğurdu. Ne bileyim, zamanla bir şekilde üzeri örtülürdü. Hiç bu kadar kendinizi zahmete sokmayın validem. Ben size bu garabet işi kestirip atmanın bir yolunu söyleyeyim. Neymiş o yol oğlum? Abdülkadir. Kimsenin istikbal vaat etmediği şehzademiz. Aslanlar gibi yumruğunu masaya vurmuş. Ben seviyorum o çocuğu, biliyor musun? Pederim. Mahmut. Tamam yahu, tamam. Nişanı atıyormuş. Abdülkadir. Hı. Pakize'yle. Öyle kolay mı canım o işler? Vallahi aklın yolu bir validem. Beni içine soktuğunuz bu rezil izdivaç mevzusundan kurtarın. Yoksa ben de ne yapacağımı bilirim. Bunu aklınıza sokun. Hadi bakalım Mahmut Paşam. Ne yapacağız biz şimdi? Yani Seniha, bu iş hacimli bir iş. Bu tombik kız meselesi öyle kolay bir mevzu değil. Şimdi sen de bu Sabahattin'e bu son izdivaç hamlesini yapmayacaktın. Orada hatalısın. Keyfimden yaptım sanki Mahmut. Bu işlerin bu vaziyete gelmesinin müsebbibi sensin. Açtırtma ağzımı şimdi. Seniha'm, sen öyle gözlerini bölertince aklıma müthiş bir fikir geldi. Bir dinle, bir kere dinle. Dinle. Şimdi bu bidar kadın sultan seni bu Sebahattin'in izdivacı yüzünden sıkıştırıyor değil mi? Sıkıştırmak ne kelime? Dört koldan taarruz ediyor. Tamam işte. Sen de Şehzade Abdülkadir ve Pakize hattından yeni bir cephe açacaksın. Çok ayıp vallahi. Bir şehzade nişan atar mı? Bir genç kızın kalbiyle, hisleriyle oynar mı? Çok ayıp vallahi.
Vallahi çok haklısın Mahmut. Çok ayıp. Hem Bidar kadının bizimle uğraşacağına gitsin oğluyla alakadar olsun. Değil mi? Vallahi tebrik ederim seni. Seni Dur tombik geliyor. Gel kızım gel. Gel kızım. Sağ olasın. Berhudar ol benim sıhhatli kızım. Otur kızım sen de. Bak Sabahattin çıktı nasılsa. Onun kahvesini de içersin. Ben de gideyim. Nereye gidiyorsun Mahmut? İş Seniha. Devlet işi. Haydi. Otur kızım sen otur. Çekinme. Hünkâr, Söğüt alayından Osman geldi. Ömer Efendi'den bir malumat getirmiş. Buyursunlar. Buyurun. Evladım. Anlat. Hünkârım Ömer Efendi Hiram'ı yakaladı. Bu kefere. Mesire yerinde Ermeni talebeleri toplamış yemek dağıtmaktaydı. Ömer Efendi fırsatını bulduğu an silahı Hiram'ın kafasına dayadı. Sonra? Tetiğe basmadı hünkârım. Hiram alçağı çocukları rehin almış. Yapamadı Ömer. Çekmedi tetiği. Bu talebe meselesini iyice bir tetkik edin paşa. Emredersiniz hünkâr. Ömer evladımız tetiği çekmediğine göre Hazreti Ali Efendimizin sırrına vakıf olmuş belli ki. O artık tutuşmuştur. Pişme vakti geldi. Git kendisine söyle evladım. Yahya Efendi bahçesindeki işaretli çam ağacının altını kazsın. Oradan çıkan alıp buraya gelsin. Emredersiniz hünkârım. Silahları da kaptırdık. Yeni silahları nereden bulacağız? Bilemiyorum. Ama bu gidişle Ermenilerin itimadını da kaybedeceğim. Siz zaten Yahudilerin itimadını kaybetmiştiniz. Bir de üstüne bu. Hiç sorma. Viyana'ya dönemiyorum. Orada Yahudilerden topladığım paraları Abdülhamit'e borsada kaybettiğim duyulursa işte o benim sonum olur. Siyonistlerin yeni ve büyük lideri Theodor Herzl, şimdi Viyana'da bir bakkal dükkanı açabilecek kadar ticari krediye ve itibara sahip değil mi yani? Şakanın hiç sırası değil. Bay Herzl, zaten şakanın ve ölümün sırası olmaz. Dostum Emanuel Karaso. Hoş geldin. Hoş bulduk. Emanuel Karaso, Mahmut Paşa. Memnun oldum. Ben de memnun oldum paşa. Bu dimdik omuzlarına ve havadaki burnuna bakılırsa Sara ile gönül ilişkileri iyi gidiyor galiba. Biz gerçekten de Sara Hanım'ı unuttuk. Sara Hanım nerede? Büyük Sultan Abdülhamid'in yanında. Büyük Sultan Abdülhamit'in yanında mı? Siz gerçekten de nüktedanlıkta hudut tanımıyorsunuz Bay Karasu. Sıhhatin nüktesi olmaz paşa. Sara zehirlendi ve ölmek üzereydi. Kurtulması saraydan çıkacak ilaca ve izne bağlıydı. Ben de onu saraya götürdüm. Siz ne yaptınız Bay Karasu? Gerçekten yapabileceklerinin hududu yok. Bu yüzden seninle savaşmak istemiyorum dostum. Sara şimdi hepimizi ateşe atacaktır. Neden bizi ateşe atsın Mahmut Paşa? Çünkü Bay Herzl, Sultan Abdülhamit, devletin hayrına olmayan hiçbir işte, hiç kimseye su bile vermez. Sara Hanım elbette ki sıhhatine kavuşacaktır. Ama bizleri ele vereceği için bizler ölmüş olacağız. Mahmut Paşa, biz nasıl ki öncelikle kendimizi düşünüyorsak, Sara da öncelikle kendini düşünmek zorunda. Siz yanmayın diye kendini ateşe atacak değil mi? Bay Herzl, biz gerçekten de Sara Hanım'la pek alakadar olamadık. Ben şimdi hemen saraya gideyim,
ve Abdülhamit'in kulağına bazı şeyler fısıldayayım. Hem de Sara Hanım'dan daha önce. Yapmalısınız. Görüşmek üzere.